Эй, Пиассатынан үтүө кээһэнэн күндү көрөөччүлэрбит биһиги Таатта кэрэ айылҕатынан хааман иһэммит бэйэҥҥибитин, ааспыттаах биэриибитин салгыы ыытабыт. Быырыга айылҕабытын арыый да киэһэлик тыа ууһаатын бу камерабыт тугу көрдөрөрүн айылҕа диэки хайыахха биһирэйбитин эһи билэҕит. Дьэ, уонна туран дьэ дьүүнэ үчүгэй баары көстөрдө. Туйна камерабыт ыраастыаххайын. Ыйытан ис. Ыйына Биһиэнэ экспромтан барыта быһыллыбакка баран иһэр. Онон эһин үчүгэй буолла. Бастакы ыйытыым хоруйдуохпут биһиги. Дьэ эрэ, дьон бастакы ыйытыым маннык буолар. Эдуард Бырдыки сиэнэ эн маннык э туохха хайдах кэлбиккиний? Бу Туха? уопсайынан айдарыы, эмтээһин, айылҕа, өбүгэ, эйгэ, айылгы, айдарыы маннык суолга маннык барыахтаахпын диэн хайдах кэлбиккиний? Дьон биһиги уопсайынан бу итэҕэл өттүгэр Үктэммиппит хайдах дии буоллахха, кэмэ кэллэ дуу, уопсайынан биир кэмҥэ барыта нууччалыыта эттэххэ надоело. Этэ хаалбылаабыппыт, интэриэс бүтэ аабыта. Ама киһи орто дойдуга төрөөн баран Онон баран дьиэ-уот, идэ оҥостон баран онтон аһылгы туох баарый? Бүтэр дуо ама? Ама маннык эрэ олоруохтаахпын Аа, дуу маннык эрэ диэки. буолуо дуо диэн санааттан толкуйдааһын буолбута. Уонна ис испитигэр билигин кэлэн анаатахпытына бэйэбитин Бэйэбит бэйэбитигэр этинэр эбиппит. Манан бүтэр что ли олохпут түмүктэнэр дуо манан диэн. Мин эйиэхэ буолаар дьэ уһугуннун диэбит курдук сүрэхпит баҕатынан, сүрэхпит тугу эппитинэн айаннаан истибит. Ол курдук бастакынан ууруна үөрэҕэр Кузьма Аполлоновичка үөрэнэн ол аайын Үөрэнэн уонна кини харахпытын аһаан, көрдөрөн маннык-маннык диэн. Онтон дьэ уурунаны чөйөн эттэххэ биирдэ үөрэннибит, иккитэ үөрэннибит, эмиэ көрөн билэбит эрээри тугун-ханныгын 100% быһаарсыы суох этэ. Ону оннук быһаарсыбакка Оттон ким эрэ ылынар эбит, ким эрэ ылыммат эбит, ол эрэн сүнньүтэ ол үөрэх аҕалбыта киһи олоҕо маннык били тайны мирозданий маннык мантан атын буолбат диэн толкуйга киллэрэр. Онтон ыла туоһу дакаастабыл араас уруһуйдар, хартыыналар бааллар. Уута эс көстөн турар, мантан атын буолбат диэн. Ону ким үккүөрэ оһох. Инньэ гынан киһи дириҥээн, арыллан, өссө үчүгэйдик көрдөөн, өссө үчүгэйдик үөрэтэн, баҕаран, оннук дьону эйгэ бэйэтэ аҕалан иһэр эйиэхэ. Көрсөн иһэҕин, онтон ити үс сэргэ бөлөххө туруорарбытыгар үс сэргэ бөлөх үс күрүгэр ыҥырыы туппутум, этиттэриинэн ыҥыран ылаллар, эдьиийдэр Хорхоот Оксаналаах, Тээнэ оҕотун буолан уонна Саргы Маннык кэлиэн этэ кэпсэтии баар, этитии баар эйиэхэ диэн. Биир соһуйабыт, ол курдук халҕанан иһэр. Өбүгэлэр ситимнэрэ холбоммут. Холбонон төрүт баарын билии уһу. Оччолорго баар эбит. Уонна өбүгэлэр бэйэлэрэ этэллэр эбит. Оннук эбит, маннык эбит. Инньэ гынан бииргэ үлэлээн Киэн туттабын Лүрүү дьуккунан үс сэргэни туруоран бар дьоҥҥо күүстээх ньиргини хахайга холбоон. Ил-эйэ үөскээн, олохтонон. Онтон эһиил баччаларга, былырыын баччаларга манна бу Таатта хонуутугар Эдельвейс диэн эбэкки үүнэр. Ону таба көрөн, ону үргээн, ол үргүйбүтүгэр аттаах эбэкки. Ону үргүйбүтүгэр баҕардыбыт биири Арыллыахпытын, итэҕэл диэн кырдьыгын билиэхпитин, дьиҥнээҕин көрүөххэйин, истиэххэйин, билиэххэйин диэн баран үргээн истибит. Эттэ. Ой. Аттаах, аттаах эбэккэ. Дьэ аптаах эбит. Бу куйаар күүрээнэ курдук биирдэ, үйэ биирдэ кэлэр күүстээх эрчимнээх, ньыҥыр диэн дьиҥнээҕин, тугун барытын билэр, үөрэтэн, аны кэлэн дьону эмтииргэ үөрэнэн, дьону эмтээн, ити киһи хайда хайдан иһэр эбит. Уонна онтукайбыт түмүгэ туох эрдэ биллэрэ бүгүн да сүөрүнүөхпүт. Оннук салгыы баран иһэҕин ба? Куйаарга билии элбэх буолла. Араас билии буолунай. Туох-туох баара өссө тугу-тугу аттыгар хаама сылдьар киһи үөрэтэрэ кини билэр була. Үйэ олороҕун, үйэ үөрэнэҕин. Ээ. Инньэ киһи Ол ити кэм иһигэр киһи толкуйдуур биири, билэр биири, эн бэйэҕин харыстаныахтаах эбиккин, табаххын аралыын арахсыахтаах эбит, барыахтааҕа барар эбит, эп буолуо диэн кэм кэлэр эбит, быраҕан миэхин, оччотугар бэйэҕэр миэстэ таххар эбит, өйгө-санааҕар, эккэр-сииҥҥэр үчүгэй буолар эбит. Инньэ гынан да киһи Ээ, наа үөрэ-көтө, толору тыҥанан тыынаан, туох да хараҥа, туох да туох мэһэйдээбэт, аралдьыппаат буолар эбит. Оннук оҥоһуллар эбит. Оннук. Барыта оннук эйгэ оҥорон иһэр эбит. Онтон эрэнэн, эйгэҕэ итэҕэйэн, эрэнэн, төрүт ыһыктан Билигин ахсын туох былаан, өйүүн туох былаан диэн төбөбүтүгэр суох. Эйгэ тугу ыытарынан. Эйгэ Олох былаана устун баран иһиэ, хааман иһиэ. Олох устун Барса хааман суох. иһиэ. Эйгэ былаана олус биири хатылаабат. Күнтэн күн атынтан атыны, кэрэттэн кэрэни, хаҥаттан хаҥаны, дьиктиттэн дьиктини көрдөрөн иһэр эбит. Ону үчүгэй итэҕэллээх киһи диэн. Итэҕэллээх киһи көрүүтэ киэҥ буолар. Олоҕу ылыныыта көрүүтэ кэҥиир, билиитэ кэҥиир. Дьэ. Аныгылыы эттэххэ, кэш памята быдан объемнаах эбит. Күүрэр, Күүрэр. кэҥиир. Уонна бу алтыһа тыырбыт наар айылҕа киһи талаһар эбит. Айылҕаҕа Барылаах кэрэ айылҕа диэн. Үчүгэй кэрэ айылҕаны киһи атыры-атыры таххан төрүт туохтан аат көҥүл олох диэн бу бэйэбит сахабыт сирэ айылҕата кэрэтин үчүгэйин туохтан аат бэйэ айылҕабыт бүтүн иллээх-эйэлээх ыччаттардаах норуоттаах тыллаах-өстөөх, билиилээх, итэҕэллээх ыччаттар баалларын туһугар, баар буолалларын туһугар үлэлиир-хамныыр кэммит бу билигин. Оннук. Кинилэр тустарыгар. Кэнэҕэс ыччат. Кэнэҕэс ыччат. Аны булла дьэ биһиги ыйытыахха. Айыыга Дьэ Биһиги эн билсибиппит билэрбит көрөрбүт бэйэбитин билсэр дьоммут диэххэ дэнэбит буолбат да Оннук. Ол иһин дьэ били ытыы оҕус ыйытыылартан хаалыахха киллэриэххэ билигин билигин да баар Дьэ куйаар диэн бу биһиги көрөрбүт сулуспут халлааммыт ыйбыт дуу эбэтэр ити парад планет атмосферабыт буолан таххар дуу куйаар диэн тугуй Куйаар диэнтэн вселенная диэн нууччалыы бөрөгөттөөтөххө Онтон холобура вселенная диэн тугуй? Вселенная диэн куйаар диэн олус киэҥ. Араас элбэх галактика баар биһи өйбүтүнэн диэбит да билэрбитинэн да оннук вселенная диэн ити бу киһиэхэ Киһи өйө-санаатыгар баппат киэҥ. Мин санаабар билии-көрүү диэн. Аны бу нууччалыы наһаа үчүгэй үчүгэйдик этэллэр. Ханна эрэ истэн аһарбытым, бука диэн алы гынан умнан кээспиппин. Вселенная в каждом человеке диэн. Хас биирдии киһиэхэ куйаар бэйэтин иһигэр. Бэйэтэ куйаар. Бэйэтэ куйаар. Оннук. Куйаар диэн бу этэбит итэҕэл төрдө сиэр диэн. Сиэр диэн суруллубатах куйаар сокуона диэн. Ити барыта киһиэхэ баар. Киһи киһитийиитэ, бу тулалыыр эйгэн, эн көрүүҥ, билииҥ, истииҥ туох баар эйиэхэ баар ити барыта эн куйаарыҥ. Бу холобура Хас биирдии киһи тус-туһунан көрөр дьолоҕу бу холобура эн биһиккин тэҥҥэ хааман иһэр бу айылҕаны тэҥҥэ көрөбүт. Биир айылҕаны, биир хартыынаны көрөбүт. Ол эрэн өйбүтүгэр, испитигэр куйаар, куйаар, куйаарбыт тус-туһунан. Холобура тус-туһунан. Бу у каждого своя реальность диэн нууччалыы ааттыыллар. Ити сылдьар. Бу холобура сорох дьонуҥ бу уһуктубатах дьоннор диэн бааллар диэбит да, оттон хаҥа уһукта сатыырдар эбэтэр бу бу иннинээҕи туохха хаалан хаалбыт дьоннор айылҕаҕа таҕыстахтара холору маннык кэрэтин өйдөөн көрбөккөлөр кинилэр вселеннайдарыгар кымаар бөҕөтө оо дьэ ол бу барыта баар дьэ Отон мин манна кэлэммин бу холобура сөхтүм эһигититтэн һэ. Бу хаамаҕа дьэ биир да табах даҕаны бу холобура ыһылла бааҥка кэмпиэт хаатын да көрбөтүм. Наһаа үчүгэй. Бу холобура Чуп-чугас. Чуп-чугас уонна чахчы олох бу биир табах да куурага кэмпиэт да уһуута суох. Эһи бу холобура маннык уопсай көрүүгүт, куйааргыт диэххэ сөп. Сүрдээх киэҥ эбит дии санаатым. Айылҕаҕытын харыстыыргыт бу көрө-истэ бу айылаах кэрэ көстүүнү илдьэ сылдьаргыт. Ол сөхтөрөр. Ол курдук. Онтон атыттарга бу тиийдэххэ холобура особенно дьэ куоракка киһи хомойуох иһин Үрдэл парка баар диэ. Онно таҕыстахха бүтүннүү бөхтөрүн иин ыһан хайаан дьон бэйэтин кэнниттэн хомуммат. Хайдах ыһыллан турбута да ол курдук ыһыллан хаалтын диэн. Биир киһи итинник бу ону-маны бырахпытыттан кини олоҕу көрүүтүн оннук. Сыаннаһа оһох. Бэйэтэ кирдээх. Бэйэтэ кирдээх. Дьэ онно биһиги хаптараммыт дьон-сэргэ хаптаран эмиэ оннук буолан хаалар. Аа, ыһылла сытар да ыһылла сыттын. Миин тыыппат диэбит курдук. Киттийэр тэбис-тэҥҥэ. Онтон холобура бу манна көстөр хас биирдии киһи бэйэтэ кыһаллан биир да бөҕү, биир да тугу хаалларбакка эрэ барытын харыстаан, киэҥник көрөн, толкуйдаан илдьэ сылдьара ис-иһиттэн. Манныкка бу холобура мин санаабар кими да аҕаллахха оннук тардыныа этэ дии саныыбын. Ол эрэн иһин биир хас биирдии киһи этэрин бэйэтэ көрүүлээх бэйэтэ куйаардаах. Онон куйаарбытын кэҥэтэ сатыахпытын наада. Куйаар диэн ол хайаан да вселенная ол биһи көрөр сулустарбыт парад планета эрэ буолбатах. Куйаар диэн эн ис эйгэҥ. Сөп. Ити сылдьар. Вот. Тугуйдаҕыт? Дьэ, аны мин уочаратым дии. Ушна хи-хи кэсэтиэх. Мин буоллаҕына манна ыйыталаһыахпын баҕарабын. Бу эн миэхэ хаһан үөрэнниҥ этэй? Март ыйга этэ да? Апрель. Аһа. Ити бу миэхэ үөрэнэн баран чиэһинэ билинэ туох эмит уларыйыы таҕыста да? Муус устар була. Муус устар, аһа, апрельга. Муус устар. Муус устарга. Туох эмит уларыйыы бэйэҕэр бу көрүүгэр-истиигэр, эйгэҕэр туох эмит уларыйыыны өйдөөн көрдүҥ да? Дьэ, айыыга биһиги Эн миэхэ итини кэпсии иликкин. Күнү, күнү, күнү үөрэҕэр Кини үөрэҕэр сылдьаары Сунтаарга эккирэтэн тиийбиппит сөпкө. Баара баара. Манна Тааттаҕа кэллилэр. Үөрүү-көтүү буоллулар, үлэ-хамнас буоллулар. Дьонум ыллылар, хомуннулар, сыллаан бантаха мараалла. Биир ыллаана дьоммут кэнниттэн. Били иһит-хомуос сууйан, дьиэни эрэ тарда сылдьан наһаа улаханы сүтэрбит курдук сананныбыт. Сайыспыт хараххын өйдүүбүн ээ. Аҕынныбыт. Айас хайдах да сатаммат эбиппит диэн ийэ куппут билэр. Акаары буллахха хаалыан. Манна ол биир-икки быһаҕы оҥороргор оҥорорун дуу, ыйы быһа үйэн тухары илдьэ сылдьар билиин дуу бар акаары диэн иһим инньэ ийэтэһэттэ. Инньэ эрийэ аһайдыбыт, эй бассааттаатыбыт, Сунтаарга хаһан бараҕытый диэбит, бассыа этибит диэтибит. Өйдүүбүн, өйдүүбүн. Аньыһаммыт, бассыа этибит диэтибит. Ону Ураа, баса буллар диэн тутатына ылан массыына эбии миэстэ көстөн Сунтаарга баран Сунтаар олохтоохторун кытта үөрэнии буолла. Дьону дьэ Күнүнэн көрүүбүт тэҥ, мин биллэр барыта. Ол эрэн сорох ыйытыктарга киһи быһыытынан биһиги бэйэмсэх баайа эбиппит. Гордость уонна высшее я, эго диэннэр барыбытыгар бааллар. Оннук. Олор наһаалыыллар. Киһи төбөтүгэр олорон эрэ кини программата, олор наһаалаан диэн быһымынаан этэр, буолбуннуур иин диэн эппэккэ эрээри, бэрт быдьаар, мэйиин. Истэ олорон информацияны ону дьэ мэйиин, аны хаһан көрбүккүнүй, оннооҕор үчүгэй баар дии киһи өйүн буккуйар, мэйиин. Ону Оннук диэбэккэ төбөнү арааран баран кыһалҕаны барытын хаҥас тууҥа диэки кыһарыйа отон баран аайах күн олорун диэн баран эккирэтэн киирдэхпит. Уонна үөрэннибит, үөрэнэн баран көрүү-истии өссө дириҥээн, сырдаан, кэҥээн үчүгэй үчүгэй бөҕө Үчүгэй боҕо диэммит үөрэн-көтөн дьэ уонна тутатына үһүс күн практика буолла. Экзамен туттардыбыт. Аны тылынан иһиттэххэ олус кытаанах үөрэммит оҕолор этэллэринэн бу күлэрин көрүмэн эттэ. Илдьигэ кытаанах кытаанах экзамен. Ону туттаран баран киһи баардаахтар салгыы дьарыктаналлар диэн биллэриилээх дии ол онтукатыгар сырыттахпыт дии. Бүтэһигэр дылы баардаахпыт диэн дэммэт эбит. Мин эрэйдээх, эй биһи эрэйдээх наар оннугунан муҥаайахтана сылдьар эбиппит. Онтугайбыт доҕоор дьэ испитигэр дьэ бэйэбит да билигин билбэппит түгээн көрө иликпит диэбиккэ дылы үүнэ үүнэ улахан күүс, билии, өбүгэбит холбоноро баар эбит. Оннук киһи аайы буолбакка эрээри Одун-додун элбэх киһиэхэ оннук күүс баар эбит симмиир. Ону киһи арыйан таһаарар эбит. Онно таһааран мучулта этэхэ практикаланан тутатына көрөн, тутатына эмтээбитинэн барбыт. Ол үһүс күммүтүгэр. Ити фантастика. Киһи да Ол эрэн баар. Аа, ол гынан Чуолкай баар. Это бүгүн бу саморегуляция бэйэ ис туругу көннөрүү саморегуляция курса буолар. Иккис эрэ күнэ. Бүгүн боровалаатылар кыргыттар. Саморегуляция бараларыгар анаммыппа. Бэйэм да сөхтүм. Бу көннөрү чэ маннык кинилэр көннөрү биһи боростуой дьоммут диэн ааттаналлар диэ. Хас биирдии киһи бэйэтин дьиҥэрин туттар кыахтаах эбит. Аха. Онно айдары бу бэйэ ис күүһүнэн, бэйэ ис ыраас баҕа санаанан дьоҥҥо көмөлөһүөм, дьоҥҥо тугу хотя бы бэйэҕэр, оҕолоргор, кэргэҥҥэр, чугас дьоҥҥор бу Ис баҕа санааҕыттан, хаамай үтүө баҕа санааҕыттан махталгын, тапталгын тутан туран дьэ киирдэххэ дьэ үрдээх. Бүгүн кыргыттар сөхтүлэр. Бэйэлэрэ бэйэлэригэр. Бэйэлэрэ бэйэлэригэр сөхтүлэр. Аны чэ кинилэр дьүһүннэринэн бу биһи көрөрбүтүн, мин үөрөппүтүм курдук дьүһүннэринэн иин көрбөттөр буоллаҕа дии сиһинэн. Ол эрэн киһи ис күүһэ. Сырдыгы ырааһы баҕаран туран бу дьайыы оҥордоҕуна киһи этигэр-хиинигэр, физикатыгар элбэҕин биллэр эбит. Yeah. Онон дьэ бүгүн итэҕэйэн кыргыттар олох аҥараллар аҥарар да кыахтара суох буолан барбыттара баар соһуйан. Аны доҕоттор итиннэ маннык киэнэ аһаҕастык этэбин бэйэбит үөрэммит студент бывший студент быһыытынан Сейчас коллега. Аа, коллега билим буолан туран туохтаана маннык магический гипноз дуу, туора кырчах эргитэн дуу, туора обряд дуу, туора хааны тоҕон дуу, кими эрэ куурусаны дуу, тугу дуу өлөрөр дуу, чүмэчи дуу, секты дуу, оннук маннык диэмэ. Олох сыстыраҕын. Хараҥа өттүн токурдуур буоллаххына, эн хараҥаҥ биллэр. Олус судургу, уу да хаама сылдьар курдук курдук кэпсиир, быһаарар уонна дьиктитэ онно баар, киһи бэйэтэ сатыырыттан бэйэтэ соһуйар. Эс, итини мин оҥордум дии, аны бэйэҥ чувствуйдуун, көрөҕүн, харахха көстөр, ханнык уорган хайдах буолбута биллэр, туох төһө наадатын хайдах гынаргын билэҕин. Бу өй эрэ утарсаары гынар диэбит да. Э, ну, мэйиин эрэ, Бастаан. билиин эрэ эйигин утарсар. Эс хаданы булуй, эс хаданы булуй. Оннук көрдөрөн турар. Дьэ дьикти. Онон куйаар күүһэ диэн үөрэххэ хайаан да сылдьын доҕоттор. Бэйэҕэ туһаныаххыт. Онно онно сылдьар төлөбүрүн сыаната киһи Хайда бу ону билиэн билбитин эрдэ маннык диэни билбитим буоллар төһө баара ыарахаҥҥа киһи сылдьыа этэ. Чэйин этэбин, төһө да буоллун сылдьыа этэ. Тоҕо диэтэр олус наадалаах. Киһиэхэ барытыгар наадалаах. Биһиги буоллаҕына дьэ практикаланныбыт. Кэллибит дойдубутугар, кэллэ кэлээт дьэ хабыс саҥа студент Бурулуу иһирдэр. сертификаттаах бурулуу сылдьар этэ голодные вампиры курдук молодые голодные вампиры курдук кими эрэ эмтээбит эрэ киһи диэн сылдьабыт. Аан бастакы клиенинэн ээ кэргэним оҕолорум буоллулар. Кэргэним оччо хайаабата кини сабыылаах итэҕэйбэт эчи бакаа. Онтон оҕом уолум былаана тутатына көрөр Маннык дьүһүннээх, маннык хайыыр диэн. Барыта үчүгэй баада арыллар. Аны кистэлэҥэ диэн тугуй диэтэххэ, эмтэнээччи эрэниэхтээх эмтээччигэ, Итэҕэйиэхтээх, итэҕэйиэхтээх, ыһыктаммыйахтаах, нуччалыы эттэххэ доверие киириэхтээх. Оччотугар була киниэхэ туох ыарыылааҕын бактериально, молекулярно уровне барытын кэпсиэххэ сөп. Барыта кэпсиир, наһаа үчүгэйдик көрдөрөр. Туох да эрэнгиэнэ УЗИ-та наадата суох, барыта уҥуор маа көстө олорор. Эмэ этэбит дии, бу аҕыйах ый буолла, аҕалаабыппыт, ол эрэн кыайыыла-хотуулар бааллар, биир да киһи тугу да тууллан түспэтэ, биир да киһи уойаай дии-дии эпэрээссийэлэммэтэ, төттөрүтэ эккирэтэ сылдьаллар. Билигин былаана үксүн хаастаах кэрэ аҥардар Ийэ гынным буоллун, биллэҕим ийэтэ буоллун, биирдик эмтэммит чүөчэлэр, аҕам аастаах эдьиийдэр биһигини көрдүлэр да хоско ыҥыраллар. Эдик эдик кэл дииллэр. Аны дьоннор саҥайаллар. Тоҕо хоско киирдигит эһиги Бэйдаарымай мэһэйдээбэн биһи бэйэбит диэннээхтэр. Кэл дии-дии истэрин туттарбытынан баран манан илдьэр, онон илдьэр диэн. Ну, дьэ оҥоһуллара эмиэ бэрт кэбэҕэс, чааһы-чааһынан үстүү чааһы ыйын булбат, хайдах даҕаны кылгастык бэрт баайдык, тэттик баайдык оҥоһуллар. Уонна киһи проводник буолар. Нууччалыы эттэххэ, эн нөҥүө үөһээҥҥи күүстэр кини өбүгэтэ кэлэр, кэлэн аттыгар туран эрэ интигиэн оҕор, мантыгыан оҕор оҕобун диэн барытын Оннук тутан туран оҥоттороллор. Дуойа үчүгэй. Инньэ киһи ылайбат, эмтээччи. Эмтэнээччи буоллаҕына дьэ ол куйаар күүһүн иҥэринэр. Уонунан эппит курдук, барыта оһор. Ата һэттиэ бу билигин эһи эмтииргитигэр бэйэҕит ис күүскүтүн туттубаккыт ээ. Эһиттик күүс барбаат. Куйаартан холбоно сылдьан үргүччү онно ыырсаххытына бэйэҕитинэн киллэрэн аһардан ол күүһү барытын дьонноргутугар биэрэҕит. Оннук. Ис истэриттэн хардаан Инньэ олус тиийимтиэ буоларбытын түргэнник түргэнник олус олус тиийимтиэ. тиийимтиэ дьону итэҕэйбэттэр. Токуруннаан-мокуруннаан айкалаан-айкалаан кэлэн баран ырыгылы биэс-алта ыалы быраҕан баран ойон туран баран хаалаллар. Үөрэн-көтөн, махтанан. Бүгүн саамай. Үчүгэй бу дебүөн биллимэ. Ата эрдэ даҕаны итинник отзывтар бааллар этилэр. Бүгүн баарын ааҕан иһитиннэрбитим диэки оҕонньор кэлэн эмтэнэн баран олус үөрбүтүн, кыыһа махтанан суруйбутун. Дьэ наставник уһуйааччы киһиэхэ оҕо саҕа улахан махтал суох. Бэйэтин үөрэнээччилэрэ аста бүк төгүл наставниктан улаатыахтаахтар инньэ дии саныыбын. Үчүгэй наставник кини күүһүттэн тутулуга суох. Кини үөрэнээччилэрин көрдөрүүлэриттэн тутулуктаах дии саныыбын. Үөрэнээччилэрэ өйдөрүн санаалара баайдарыттан, кыахтарыттан. Холобура, бүгүн бу көрөн турдахха, ис дьиҥэр эттэххэ өссө сканирование диэн ити ааттыырбыт дьону үһүс харанан мииттээр тупсубут эйиэнэ. Биллэн иһэр этэ. Ырыа аайы. Варин кэргэним кэлэн ыйыталаһар. Хайа хайдаҕый диир. Тугуй диибин. Үөрэнээччилэрин үлэлии көрө олороллорун олох довольно баһайдах олороҕун диир. Оннук буолбакка диибин. Эрэ үрээх уох манна биллэн тахсан хаалла. Бэйэм көрбөппүн, ону үөрэнээччилэрим. Кимнээр үчүгэй дии Чахчы олох киэн туттуу баар этэ баарын. Даже кэргэним ону өйдөөн көрбүтэ. Эбэт. Атаах дьэ доҕоттор, шашлыку буста, эфирбит түмүктэннэ. Эйигэ Инна Васильевна махтаныахха кэлэн Тааттаҕа дьиктаабыккар. Эйиэхэ эмиэ махтанабыт. Онон доҕоттор, куйаар күүһэ диэн биллэриини, куйаар күүһэ диэн тылы иһиттиит даҕаны хайаан эккирэтиһэн, билсэн-көрсөн үөрэнин, Бэйэҕитигэр тускутугар туһанын, саха уолаһын даарыйын, аныгыскы ырыа көрсүөххэ дылы. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.